ก็ที่นี่แลนด์มาร์คสำคัญนะครับ ก็คือเสาอโศกที่ยังคงสมบูรณ์แบบมาก Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ เดี๋ยวรอบนี้ปะครับผม ยังไม่ต้องรอบครับผม So bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho